Isa, ni bula, ni bula vinaka, meu sa bula re, bula sia, bula vinaa, vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Qo sa oti tiko qo na 8 ena 14 na miniti na noda vanua mai Viti, vaka tale ga kina, vaka vei au Niusiladi e 1 na aua, oti tiko beka qo na 9, e? Ena 14 na miniti mai Niusiladi, Australia, oti tiko beka qo na 7, ena 14 na miniti, ia qo i Hawaii, sa oti tiko qo na 10, ena 14 na miniti. Ia, da marautaka na noda vulagi e sema tiko mai nikua, sema sara tiko mai na dua na vanua, e se qai oti tiko qo na 4 na kaloko ena mataka lailai. Au na qai kerei koya me na qai vakamacalataka mai vei keda na vanua e sema tiko mai kina. Ia ka ni marau ni turaga osooso, ia solia tu o koya na nona gauna, me mai cau tu vei keda na siga vinaka nikua, me wasea tu na nona italanoa, talanoa ni nona susu cake mai, talanoa ni nona vuli, vaka tale ga kina na vanua e laki sema tiko mai kina ena tiki ni aua sara ga qo eda sema tiko kina qo. Au taura na gauna oqo meu vakabula yani kina vei kemuni taucoko sara na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, ni bula, ni bula vinaka, mai Amerika, Australia, Niusiladi, vei kemudou na dau sema tiko mai na tokalau e loma, dou bula vinaka, bula vinaka tale ga mai Korea, dou bula mai Hong Kong, vaka tale ga kina mai Japani, bula vinaka Master Le, sega tale ga ni guileca kina o kemuni na dau sema tiko mai Igiladi kei Europe. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Vei kemuni tale ga na sema tiko mai Viti, vakatulou saka tiko ena 14 na yasana ni noda vanua, vakatulou saka tiko ena veidela ni yavu tabu ni noda vanua, ena dui vanua ni sema tiko mai kina, au nuitaka ni o ni na marautaka na itakitaki e sa vakarautaki tiko ena yakavi vinaka oqo. Ia, o ni sa sarava tiko mai na iyaloyalo oqo, ni sa raica tiko mai na noda turaga vulagi dokai. Vulagi dokai, vulagi sureti, eda marautaka ni tiko vata kei keda na tiki ni aua oqo Talatala Tui Nuku Smith. Vakavinavinaka tale ga vei marama qasenivuli Ana Sorovi Wise, marama ni Lovelove, mai Labasa, e a vakavuna o koya na neirau veisemati kei na turaga dredre e mai tu qo vata kei keda na tiki ni gauna oqo. Meda sa na vakabula sara vua, ni sa bula vinaka turaga Talatala Tui Nuku Smith. Ni sa bula sia. Sa bula tiko i Murua vata kei ira na lewe ni noda vanua mai Viti. A vavura ga ina wadra na lewe i Viti dra una veiyasai vuravura. Marau vakalevu niu sureti meu vaiave na yavi ni sia ni ua. E vulaci ena vanua ena Caribbean. Vakavinavinaka vakalevu. Sa vakacava tu mada na draki ni vanua ni sema tiko mai kina nikua? Na, ni vosota, sa na vosa vakabau me ra ni rawarawa na noqu vakamacala vei ira na noda de lakolako ra sini taura rawa, e? Vaka, io, vaka e rogorogo kamikamica valele ko e toka liu, vakatau vei kemuni talatala. Na draki, au tiko qo ena matanitu o Saint Lucia, ena vanua era dau vakatokai tu na ra ni vanua ena Caribbeans. Dua na matatimi ni kirikiti dau kilai tu na West Indies. Ra dau lewena vakalevu na veiyatu yanuyanu. Au veiqaravi tu kina vakaitalatala oqo kau lutu tu kina. E tautauvata ga na vakalailai na draki mai Viti, na draki ni vanua katakata. Na yanuyanu era sega ni yanuyanu lelevu sara. I Saint Lucia qo e na veika levu toka ga vakalailai na yanuyanu vakaturaga mai Taveuni. E vakatau na yanuyanu Saint Lucia. Sa dina. Totoka, totoka vakaoti na nomu sema tiko mai na yanuyanu Saint Lucia. Au kila ni cavuta ya na timi ni kirikiti. Levu vei keda da dau kila tu, e dau kilai levu toka na timi qo. Na West Indies, e. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vei kemuni tale ga na dau taleitaka na qito kirikiti, na vanua sara ga eratou dau naba dua kina na timi qo na West Indies, e sema tiko mai kina na noda turaga vulagi dokai ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu turaga talatala, vakacava mo vakabula mada vei ira na wekamu, lelevu sara era sa sema tiko mai qo, sa ra vakabula tiko qo vakaveiwekani, e levu ra sema tale tiko mai valagi, levu tale ga ra sema tiko mai vanua. Vakabula mada vei ira. Vinaka. Sa vakabula vei meu auco'o, vakabula i na Oro, e Ulevu, Vaurova, Ca'audrove, sa vakabula i na ena loma ni veioro, ena loma ni, ina vauraga Vaurova, bula vei ira ga ena loma ni yasana vauraga Ca'audrove, vei meu auco'o na aku, na lewe ni vuvale. Vakabula vei ira ga na veiyasai vuravura, dra sa una veivanua, meu sa lai veikaravi voli. Na karavi avi va'alo'u, va'a ma'ani'u, va'akabani, me karavi io na va'oro ca'a'i na bula. Sa vakabula io auco'o vei meu auco'o ena veimami na yasa ni vuravura ena Vuladesi e ni'ua. Totoka, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu na isema tiko ni veiwekani, na vakabula tiko i vanua vei ira kece na veiwekani. Rairai sa na daumaka sara qo mo vakamacalataki kemuni mada vei keda. Na nomuni koro, nomuni koro ni vasu, kei na vanua tale ga o ni a susu mai kina. Vinaka. Na noqu koro ya o Lekutulevu, na tikina o Vaturova, ena yasana vakaturaga o Cakaudrove. Na turaga na tukaqu era biuta na loma ni tikina o Vaturova, ra qai lai voli vanua. Dua na vanua volekati Taveuni. Tikotiko Ucunivatu tiko kina dua na neitou tiki ni vanua rau tiko kina na gauna oqo, o rau na noqu itubutubu. Ena marama tinaqu eratou vuvale na Mitchell, eratou tiko na yanuyanu vakaturaga mai Qamea. Io, ratou sema vakavanua ina loma ni vanua vakaturaga i Lovoni o Valau. Na nodra itikotiko na gone turaga na Tui Wailevu. Ena ina yavu tu, na gone turaga na Tui Wailevu. Na gauna ra veiseyaki kina na wekada tu mai Lovoni. E dua na raluve ni luvedra sara ga na gone turaga na Tui Wailevu. Matila, marama ni Kaiviwa. Ra qai lai vakawatitaki na turaga ni vala ni Australia, o Mister Mitchell Levu. Ra tu kina na nodra estate e tiko voli mai Qamea. Kau a basika mai kina marama tinaqu. Io, na wase levu ni noqu bula au a susu tu ga mai na yanuyanu mai Qamea vei ratou na noqu momo. Tou veisusu. Rauta ni 2002 keitou sa qai caka sala lesu tale kina ina koro e Lekutulevu. Au sa qai dau veisemati, dau veitalevi lesu tale tu ga ina koro. Vuli ena yanuyanu sa seven star tu ena gauna oqo. Na yanuyanu o Laucala. Gauna nei Mister Forbes. Na koronivuli primary na gauna ya, na Malcolm Forbes Memorial School, kalasi dua me yacova na kalasi ono, kei na kalasi vitu na imatai ni wasewase ni vuli. Me rawa niu toki kei na, sa tekivu lailai na wiliwili ni gonevuli, sa lailai sobu na qasenivuli era veiqaravi. Sa mani au kau na noqu nei, au a tiko kina na ga ni tamaqu, sa mani au lako ina koro o Kocoma. Tubuqu vakatolu na marama ni Kocoma, yasana vei tinaqu tiko ga. Ia lai vuli kalasi vitu, kalasi walu mai Kocoma. Sa oti mai Kocoma, sa rawa na kalasi walu, sa qai lai vuli na koronivuli mai Bucalevu Secondary School. Na yabaki sa oti, vakananumi tu kina na 100 ni yabaki ni koronivuli. Qo na koronivuli ni a tauyavutaka na Bose Levu Vakaturaga me qarava na nodra vuli o ira na noda ena yasana o Cakaudrove, Bua kei Macuata, dau a tekivu ena Provincial Northern. La na Provincial Southern beka o rau na rua na koronivuli levu Au vakabauta o Ratu Kadavulevu, o Sawani, o Bucalevu, a dua vei ira na koronivuli ya. Tauyavutaki ena yanuyanu vakaturaga mai Taveuni. Kau a lai tomana kina noqu vuli mai na fomu 3 ki na fomu 7. Mai kea sa voqa kina vei au na kaci ni Kalou se otioti ni noqu toka ga ena fomu 7. Sa mani toso kina meu lai vuli ena koronivuli vakatawa mai Davuilevu, na Methodist Lay Training Centre, se dau kilai tu na Vulilevu. Rua na yabaki. Bera niu qai lai veiqaravi yabaki 4 mai na wasewase levu ko Lautoka, na siti ni Suka. Vakaivakatawa ena valenilotu levu na Coronation. Rua na yabaki. Bera ni qai toso yani ena valenilotu e Kenani. Mai na wasewase Lautoka sa qai cavuti kina na cakacaka vakaitalatala. Tolu na yabaki na veivakarautaki vakaitalatala e Davuilevu, dau tolu na yabaki. Oti ya na imatai noqu lesilesi vakaitalatala ena koronivuli ga au a vuli vakatawa kina. Au lai qasenivuli kina. Au lesi tale ga ena tabacakacaka ni cauravou kei na goneyalewa ni Lotu Wesele e Viti, meu qarava na matawilivola ni Siga Tabu. Veiqaravi ga kina dua na yabaki bera ni lai tosoya tale na noqu vuli ena vuli koroi, na Bachelor of Divinity, e Davuilevu tu ga me tolu na yabaki. Sa oti mai na Bachelor of Divinity ni au lesi meu lai talatala ni koronivuli Ratu Kadavulevu dua na yabaki. Ena 2018. Mai Ratu Kadavulevu sa lewa na lotu meu gole mai na kaulotu ena yatu Caribbean qo. Mai tiko ena rua vakacaca na yabaki Saint Vincent, qo sa tiko i Saint Lucia, sa qai mai ikava tu ga ni vula. Ia vakacaca na italanoa ni vanua au cavutu mai kina ena koro vakaturaga o Lekutulevu, kei na vanua au vasu kina, ena ratou na noqu vuvale, na vanua au veisemati kina. Sa totoka, totoka vakaoti. Kila ni sema sara tiko qo mai Norway, o Epeli Falita, Epeli koya e vasu tiko i Qamea. Bula, bula vinaka, Epeli, io, au kila se mataka lailai tale tu beka ga mai qo, mai na vualiku kei vuravura, totoka vakaoti, ke sega beka ni, io, kila, io, Finland, Finland, e? Finland, vosoti au Epeli, au sa veisautaka tu na vanua e tiko kina turaga qo, mai Finland, Finland, vinaka, vinaka vakalevu. Vaka tale ga vei au, o koya vuli tale ga mai Laucala Primary. Talanoataka mada na nomu a vuli mai na koronivuli ya, talatala. Ena gauna oqo na yanuyanu o Laucala sa via vaka e dredre tu da lako kina ni sa dua na otela levu, e. Se gauna nei Mister Forbes, e tu vaka na matavuvale, tu na valenilotu, tu na koro era tu kina na tamata cakacaka. Na gauna ya, dua tu na manidia na yanuyanu na ganedra na tinaqu, karua na gane i tamaqu rau a tiko kina, kau a lai tu kina vakararavi ena vuku ni vuli. E vaka sara tu ga dua ga na koro. Keimami lai vuli na mataka, tu ga na veivale, da lai vuli, da lesu tale mai. Toka mai kea, au vakasama, au bau dua toka na dauqito vakalailai na gauna ya. Se dau lako kina na Twisties game. Sa dau biubiu mai kina i Laucala, keimami sotasota i Qamea. Mai Qamea se keimami qai mai sotasota i Taveuni. Oti mai Taveuni keimami qai mai sotasota i Savusavu. Mai Savusavu keimami sa qai dau matataka mai na timi ni yasana vakaturaga o Cakaudrove. Ena gole mai ena ilakolako i Suva. Vakavica na noqu lako toka mai ena ilakolako ya. Dua na ilakolako balavu, da dau qito mai na yanuyanu mai Laucala, da mai qito i Qamea, da mai qito i Taveuni, oti ya sa da qai mai qito i Savusavu, da mai dua tu beka na macawa i Savusavu, gauna ni tereni, keimami dau mai macawa dua, macawa rua tu i Aroi, bera ni keimami gole mai na ilakolako ni mai qito i Suva. Sa dina. Na qito cava beka e dau vaka e talei vei kemuni talatala? E a na veivitaucici. Sa dina. Oi, totoka. Ke bale na cici qo se cici mai na gauna ya se tiko beka ga na gauna qo? Ko na gauna qo a rawa beka ga na cemuri qai ra ni cici. Qai caka na veicemuria sa koula ga ya, koula, e? Koula, koula. Vinaka, vinaka. Isa, totoka dina, e? Me vaka na nomu tukuna tiko mai na koronivuli, e vaka ga na koro. Vica mada na qasenivuli ka vica na lewe ni gonevuli era tiko? Na gauna ya dau via 60 tiko, via 50 ki na 60, e. A dau va tu na qasenivuli, se vakasamataka. Kalasi dua, kalasi rua, kalasi tolu, kalasi va, kalasi lima, kalasi ono, kalasi vitu kei na kalasi walu. Na gauna sa lutu kina na iwiliwili ni gonevuli, sa vakalailaitaka ena tabacakacaka ni vuli na qasenivuli gauna ya, ratou sa mani nanuma ni sega ni na veiganiti kei na noqu bula vakavuli o rau na noqu itubutubu kei ratou noqu vuvale. Sa mani nanumi meu sa lai toso kina noqu vuli na koro vakaturaga mai Kocoma, mai Qamea, yavusa Vuanimaqu. Na noqu buqu vakatolu o ira lewe ni mataqali o Wainikeli na yavusa Vuanimaba. Sa dina, tukuna tiko mai qo e Peli, na qasenivuli beka ni kalasi dua, Mrs Fong. Au kila na gauna ya, o ira se liu kina qori. O ratou se liu, se liu, okay. Mrs Fong, ia. O koya me wili tale tu ga me noqu nau, Mrs Fong, ia. Oh, totoka. Nomuni lai vuli na gauna ya, o ni vaka uniform, e tiko dua na. Io, na uniform, na uniform keimami se matai na sulu vakataga drokadroka. Ia na nodra roka na turaga oqo, Mr Forbes. Na nodra waqavuka, na veika me baleti ira na drokadroka vata kei na koula, e na sote. Keimami dara na lai vuli na. Sa dina. Isa, eratou kece na qasenivuli era lesi kece yani na tabacakacaka ni vuli, io. Oi. Ke bale na vakarautaki nodra vale. Vakarautaki nodra vale na veika taucoko. Na gauna ya, o ira na luve ni cakacaka ena vei Mr Forbes, na nodra vuli e sauma o Mr Forbes mai na primary, na secondary, so yaco sara na university. Era turaga ni veiwekani, era qai dau maroroi ira na nodra tamata cakacaka, e. Isa, isa, dua na gauna ya, e? Dua na gauna ya. Dau kauaitaka na tamata o koya, e? Kauaitaka na tamata. Isa. Noqu toka tale ga i Laucala ya, na vuli kea, da sotavi ira tale ga so na, au vakasamataka dua au sega ni guilecava vakadua. Na ikarua ni tamata butuka na vula, o Bas. Lako yani o koya me lai tiko. Dua na turaga balavu levu. Ya na talanoa mai na yanuyanu o Laucala, o Mel Gibson, o ira na tamata rogo, so na seneta mai Amerika. Era lako yani keimami, era qai dau lako yani me ra lai vosa vei keimami na gone. Ni vosota, au guilecava tale ga meu vakamacalataka, o na radini talatala. Io. Era cavutu mai na koro Namara mai Kadavu. Io, ena isogo ika vei ira gone turaga na Tui Leleuvia. Isa. So, mo totoka sara ga, raica. Dua na ulutaga bibi sara ga qori me tiko mo vakamacalataka mai na isema mai Kadavu. Au sa raici kemuni tale, au sa qai nanuma na isema ya. Sa balavu na daru veitalanoa. Dina sara. Isa, loloma sara vakalevu vei Radini, au nuitaka ni na marautaka o koya na veitomani voli ena veiqaravi, e. Dua na ka na nomuni veilesiyaki tu, da dau nanumi ira na radini talatala ena vuku ni nomuni veilesiyaki. Dua na ka na nodra veitokoni tu, se cava beka nomu vakamacala i kea talatala? Io, dua na, sega ni ka rawarawa na cakacaka vakaitalatala. Io, dua na ka ena bula cakacaka vakaitalatala na nodra veitokani, na nodra veitokoni o ira na radini talatala. Io, na noqu lako mai, au liu mai qai muri mai o Radini, oti e lima na vula. Ya dua na, io. Ia, sa mai toka e lima na vula, sa kila na, sa voleka meu lesu tale yani i Viti, e. Sa vaka de, io, sa, io, vakavinavinaka ni ra yaco bula mai, sa qai mai veitomani. Matai tale ga ni gauna me keirau biu ti Viti kina, me keirau goleva mai na vuravura levu. Io, vei au na matai ni gauna meu butuki Merika kina. Meu curuma mai na vuka mai Viti, Los Angeles, LA, qai vuka takoso mai. Ni sa kila vinaka 10 na aua mai Viti, LA. Mai 10 na aua mai wawa tu. Da lako mai na koro. Au otiva taucoko na vei gate, na loma ni rara ni waqavuka. Rara ni waqavuka. Ni 10 na aua. Taubale cake, taubale sobu, tea sa qai vuka mai kea i Miami. Au sa qai vuka mai Miami. E 6 na aua, vuka takoso tiko mai ni bogi. Sa qai Miami, au mai cegu ga vakalekaleka, au sa qai vuka takoso mai yaco mai Barbados. Mai siga lima i Barbados, bera niu qai taura na noqu ilesilesi Saint Vincent. Vaka tale ga kina na nona vuka mai, e vaka tale ga ya. Keirau sega toka ni ka vou na vuka. Au sa sobu mada ga ni LA, au sega ni kila ni dau saumi na kato. Ni kila ni sa vodo ga mai, sa saumi vakadua, da dau kila tu ga ni sa saumi vakadua, sa koya. Au mai veisau waqavuka i LA. E levu na card, na cava soti e vinakati, au sa kerekere vei iratou, isa, au sega ni sara ni kila dua na ka vaqori. Sa mani yalo vinaka na turaga, io, sa na sega ni saumi na nomu kato. Sa totoka dina, e? Nomu cavuta toka na rara ni waqavuka mai LA. Au kila na veimatata toka ga vei kedaru na waqavuka mai Matei, se vakacava? Matei, io. Koya ga ya au se dau vuka mai Matei ga. Oti kei na rara ni waqavuka mai Labasa. Mai Labasa, isa. Sa raica tu na kena levu na. Ia, vakavulici au tale ga meu raica na levu ni Kalou qo, e? Da toka mai na vuravura lailai. Ia, da sa kauti keda na Kalou e dua na vuravura levu. Sa totoka dina. Totoka na nomu vakamacalataka toka mai ya, e, na nomudrau sa tu qo. Au kila ni qai yaco beka yani o Radini sa se bera ni dewa yani na mate qo na COVID. Se bera. Se bera sara, sa oti dua na yabaki. Oti dua na yabaki sa qai tekivu me dewa na mate. Sa yaco donu sara yani, e? Kevaka sega, dua na tamani sogosogo ni se sogo tu e levu na veimatanitu, e? Io. Sa totoka, totoka vakaoti. Au lesuva tale na nomu a vuli voli mai, e? Na veikoronivuli o vuli mai kina mai Bucalevu. Au vakasamataka tiko na nomu rogoca na kaci ni Kalou ena nomuni bula. E sa tiko voli ga ena lomamuni na cakacaka vakaitalatala me nomuni sala ni veiqaravi ni o sa na biubiu vuli? Na ka na ituvatuva ni noqu bula au a sega ni namaka meu gole na vuli talatala. A tuvatuva tu meu lai vuli vuniwai. Noqu lai yatu lesoni, koronivuli. Au a sa taura na kena yatu lesoni na pure science, e? Na physics, chemistry, biology. Na noqu vuli e toso vinaka sara. Na dau cavu isausau vakalevu ena vuli. Ena vei oti toka, io, dua na ka ena koronivuli Curuibure mai Bucalevu, na veivakarautaki e ka taucoko, sega wale ga ni ka vakavuli, vakasama, vakila ka. E lako tale ga kina na lako na iteitei. Lako tale ga kina dua oqo na bula vakayalo. Se italatala tiko ni koronivuli na gauna ya, au se donumaka e rua, matai ni rua na yabaki era se talatala kina na italatala Apisai Racule. Kena ikarua ra qai gole yani na gauna au sa fomu va tu kina. Na tapa na fomu vitu na italatala Manasa Saragia, gauna oqo era se talatala qase tiko ena loma ni wasewase vakaturaga o Vuda. Tiko i kea na veisusu vakayalo. Keimami dau wili vola ni Siga Tabu, era na qasenivuli. Era dau neimami qasenivuli wilivola Siga Tabu ena veisiga tabu. Na masu, na lolo, na soli. Toka kina na, au qo a tu dau lai tani. Tani me rawa ni saumi kina na vakamisinari neimami na gone vuli. Vata tale ga kina na kena tara na valenivolavola ni talatala. Keimami vakaitavi ga kina na gone vuli vata kei ira na qasenivuli na valenivolavola e Bucalevu na Masada. I kea voqa kina vei au na kaci. Sega ni ka rawarawa loma ni noqu matavuvale. So vei ira ra sega ni ciqoma. Io, mani sa vakadeitaka toka ga na lomaqu ni kacivi au na Kalou. Na gauna ya se sega sara toka ga ni vakasamataki ni na yacova tale dua na yasa ni vuravura oqo. Na toso, e? Na vuli. E kea sa mani ra gade yani e dua noqu momo, na italatala Iliesa Koroi, na iliuliu ni veivakalotutaki. Era turaga ni Dreketi mai Qamea, era sa qai vakasalataki iratou na noqu momo. Meu sa kau ina koronivuli vuli vakatawa. Vanua vinaka me tekivu kina na rogo kaci. Dina. Se totoka vakaoti, e vakabula tiko vei kemuni kece na vuli oti mai Bucalevu. Talei ni da raica ni dua toka na koronivuli ni veivakarautaki vei ira na tiko voli mai na Vualiku kei Viti, na veikoronivuli e vakarautaki na gauna ya, ena kena bibi sara ga na nodra qaravi na cauravou, na goneyalewa ni noda vanua mai Viti, vakauasivi kemuni na tiko voli mai na Vualiku kei Viti, e. Vinaka, vinaka vakalevu. Vakabula tiko qo vei turaga talatala kei Radini Vakadewavosa, Radini talatala Titilia, drau bula, drau bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vei kemuni kece na sema tiko mai Bulileka, dou bula vinaka Mavuki, vaka tale ga kina Meri mai Rara, dou bula vinaka mai Igiladi. Vinaka, vinaka vakalevu na vakarogo tiko mai. Totoka, ra vakabula tiko mai vei kemuni talatala. O ratou na veiwekani. Radini talatala Meri. Ia. Isa, totoka, totoka, vinaka, vinaka vakalevu. Vakacava mada na daru suka lesu tale mada vale i muri na nomuni cavuti ko Coma. Na nomuni lesu tale na vanua e na vu mai kina na nomuni na marama tubumuni e vakatolu. Vakacava mada na nomuni a lai vuli kea, ni a lai kalasi vitu kei na walu? Ia na duidui vakalevu na vuli mai Laucala, sa lako i Kocoma na koro vakaitaukei, na wala i tiko taumada, vodo na noqu bubu na Kukutola vata kei na Usiteri. Na noqu bubu qo vakatolu, meu vakamacalataka ga vakalekaleka, era qase, era gone na marama tinadra na turaga bale na Tui Cakausabale, Ratu Penaia. Loma ni sema ni matavuvale ya au lako kina. Io, na Usiteri qo na ganedra na turaga na qase levu vakacegu, talatala Thomas Kanailagi. Au a lai tu kina loma ni vica na vula. Oti au sa qai lako vei dua noqu momo, Suliasi Dau. Na gauna ya, na marama watidra qasenivuli tale tu ga ena koronivuli mai Kocoma, Nei Lice. Dua na nodrau gade mai Suva rau na tubuqu qo, sa mani tukuna na noqu momo vata kei noqu nei me au sa lai tiko vei rau. Me rau lai qarava na noqu vuli. Sa mani lai kalasi vitu, kalasi walu, rau lai tomana toka kina na vuli. Na gauna qo rau tiko mai Australia, rau noqu momo qo vata kei noqu nei. Sa ke lakolako rau na vakarorogo mai na nodaru katokatoni qo, dua mada na vakabula vei rau, talatala. Sa bula vinaka momo Dau vata kei nei Lice, vata kei Munu Taucoko Lewe ni Oro, mai Ocoma mai Qamea. Sa totoka dina ni da raica na liga ni veisusu, e? Talatala, e, na veivanua eda susu voli kina, nomu tu ya mai Laucala, o qai gole i Kocoma, oti au sa qai gole i Bucalevu, e. Ena nomu tiko voli mai Kocoma, e tautauvata vakalailai na vuli o a donuya mai Laucala? Veiduidui vakalailai na bula vakaitikotiko na koro e duidui, e. Dau dua tu na noqu cakacaka, dau solia tu vei au noqu mama, au kila qo era na kila vinaka mai Kocona, na vaka na vuaka. Dau veimataka lailai, dau tekivu mai mua ni koro na vaqaravi ni vuaka. Dau bale sobu mai. Io, dua tale ga na ka ena koro e Kocoma, na bula vakalotu. I Laucala e tu tale ga kina na bula vakalotu, io, i Kocoma ni dua ga na valenilotu, dua ga na matalotu ena gauna oya. Kei na e vakavulica tale ga na so na veika lelevu noqu bula vakalotu, sa mai tiko qai raica lesu na veivanua e vakatara na Kalou. Meu curuma mai, me yaco kina na cakacaka ni veisusu, me yaco sara na gauna au lesu kina ena koro. Da sa vakavinavinaka ga kina vua na Kalou na veika e rawa ni vakayacora kina na noda bula me da curuma e so na gauna. Ena gauna au a rogoca kina na kaci, au a wilika tiko na Aisea 6. Kacivi ni parofita o Aisea. Ia vica na ka qai lesu tiko mai vei au, e dua ena mata ni valenilotu sara ga mai Kocoma. Veivakavulici tiko kina noqu qasenivuli wili vola Siga Tabu ena Aisea 6, na nona vakamacalataka tiko na agilosi. Koya e ono na tabana. Na irairai ya vaka e lesu tale mai vei au na noqu tiko na noqu rumu mai Bucalevu. Ka yaco kina na voqa ni kaci. Dua toka na ka bibi na veisusu vei ira na luveda ena gauna era gone kina, au qai raica toka na, niu sa mai tiko qo ena Caribbean, dua na vanua sa tekivu luluqa kina na nodra vakavulici na gone ena vosa ni Kalou. Au qai raica lesu, au qai dau talanoataka tiko vei ira ko so na ka au talanoataka tiko qo vei kemuni. Ena veisusu e yavutaki vinaka kina e dua na bula. Me qai curuma yani na dredre ni gauna, sa tu e so na yavuyavutaki vinaka ni bula. Kila niu qai lai rogoca na kaci na cakacaka vakaitalatala, sega ni vakacalaka. Vakabibi ena koro vakaturaga mai Kocoma mai Qamea. Tabu ni lai sisili wai ena Siga Tabu. E so na itovo kei na ivakarau ya. Na noda isulu, na dau raici ira turaga ni vanua ra dabe toka mai cake. Ena gauna ya se dua tu ga kina na tabacakacaka vakadua ena yanuyanu o Qamea, se tiko na italatala ena koro vakaturaga mai Kocoma. Ena gauna oqo sa tolu tale tiko, sa tolu na italatala. Dua sa tiko ga mai Dreketi, dua tiko mai Naivici. Ia, ena gauna ya se dua ga tu kina na veisusu vakayalo ena koro ni Kocoma. Sa totoka dina, vinaka, vinaka vakalevu na nomu veivakauqeti mai na tikina ya, na bibi sara ga ni nodra susugi na gone. Me vaka o kemuni sara ga dua na kena ivakaraitaki, na veiqaravi ni lotu e koronivuli, ni o curu i bure, veiqaravi tale ga ni koronivuli ena veiqaravi ni lotu ena loma ni koro. Na veika kece vaqo e tara tu na noda bula yadudua, sega ni guileca kina o ira na luveda, e? O ira na gone na kena tarai na nodra bula na veika vakayalo. Au talei tale ga vei au na noqu rogoca talatala e rua na itavi oqo, o ni vaka o ni matai sara kina, dua ya na taniu, kei na ikarua na vakana vuaka. Talanoataka mada mai na taniu. Ia na taniu na vanua ratou tiko kina na rua na noqu itubutubu ko esiteti, dau caka kina na taniu. Io. Au sega ni tiko vakabalavu sara ena vata kei rau, me vaka ni dau levu ga na gauna au tiko vei iratou noqu momo. Ia na taniu levu duadua au se sotava, au sotava ga na koronivuli mai Bucalevu. Ena gauna oya, ni sa dau oti na veitarogi ni fomu 4. Dau oti totolo tu na veitarogi ni fomu 4. Sa da qai mai waraka tu na nodra vuli o ira na kena vo. Sa dau oti na veitarogi. Dau via rua tu se tolu na macawa ni oti na veitarogi ni fomu 4. Sa sega tu dua na ka keimami cakava. Keimami na fomu 4 sa qai dau soli vei keimami na taniu. Dau tu na ka vakatokai tu mai koronivuli na paddock. na kena wasewasei na iteitei ni koronivuli. Eda sa qai dau tekivu mai koya naba dua, naba rua, era vakayacani tu na, sa qai dau caka na bini niu, sa qai dau lako mai. O yau qo dau noqu, au liuliu sara tu ga ni tani. Binibini mai, sa qai ta mai na niu, sa dau qai kauta mai na draya, dau mai uturaki draya. Sa qai yadrava toka, sa qai tiko koya me yadrava na bogi. Ya na draki ni bula ni veisusu mai Bucalevu. Sa ke bale na kena vakamamataki ya na niu, baleta ni na volivolitaki me rawa mai kina na vakamisinari, e? Na vakamisinari. Na gauna ya sa se tu e vica na dinau ni vaka na tabacakacaka ko Bucalevu, e? Tu tale ga na kena vukei ena, rau se tu kina na gauna ya se qasenivuli liu kina. Na ya o Master George Tabua, era turaga ni Ciwa. Nodra ivukivuki o Master Waisake Ravato, era turaga ni Matuku. Ra turaga lotu sara o ira qo. Ra qai dua na ka na nodra maroroya. Nodra raica tale ga na veiwekani ni vuli kei na lotu. Nodra raica na veiwekani vinaka ni rua na mataveiqaravi oqo. E susu ga na bula taucoko ni dua na tabusaka na tamata, e? Sega wale ga ni kila ka tu qai yalowai. E kila ka lako vata tu kei na yalomatua. Na vakarau ni veivakavulici da se curuma mai ya. Sa totoka dina. Totoka sara ga ni da raica na veiqaravi vaya, e, na ni o ni se gone vuli, o ni sa kila na vakayagataki gauna, na veivuke, na cakacaka ni solesolevaki. Vakacava mada na vakana vuaka? Qo tale ga dua na itavi au dau tataleitaka o yau niu se gone. Dua noqu itavi tale tu ga talatala na vakana vuaka. Sa lakolako sa lai veikilai vata kei ira na vuaka. Talanoataka mada mai na nomu itavi ni vakana vuaka mai Qamea. O, io, na noqu momo ra dau kaukauwa tu na nodra vakasama ni kevaka au sa sega ni qarava vinaka noqu itavi, dau tukuna toka o koya, sega ni kana vinaka na vuaka. De dua sa na sega ni gunu timi, e dau vaka tu ga na nona veiwali. Io, na veisiga tau na uca, se cava na mataka lailai, na yakavi. Na samaki vinaka ni bai ni vuaka, na veika kece oya e tiki tu ni veisusu mai raica lesu tiko, e. Na vanua da sa kau kina, na vanua, eda dau, e so vei keda eda raica na veika vaka oya ena rai ni da beca. Ia era buturara vinaka ni veisusu. Au kila so na turaga rogo beka ina noda Viti, era rai susu mai ena bai ni vuaka. Ena vakana vuaka. Ka dina sara ga, ka dina talatala. Ia, au vakadinadinataka, e so na gauna vaqo sa mataka lailai au sa vuturi, e. Ia, ena sa mataka lailai au toka na 5, sa na rogo toka ni sa ra masamasa toka na vuaka ena bai ni vuaka. Au sa kila sara ga sa noqu turn qo meu sa duri, meu sa taura noqu vokete, meu sa lako wavoki, meu lai kere kakana mai. Sa qai musu mai na co, sa vaka au lakolako, sa kila so na menu, eratou taleitaka na vuaka. Io, sa ra lakolako tale ga, sa ra kila na vuaka na kakana, e, eratou vaka sa ra digidigi. Io. E so na gauna ni dau raica ya talatala. Io, io. Ka dina taucoko. Noqu lako tale ga i Bucalevu, e a tale ga dua na gauna lekaleka o lai toka na vakana vuaka. Na vaka. E, se raica, e so na gauna vaqo da dau vakasamataka me vaka o ni tukuna ya, e. Dua na gauna ya caka sara tiko na veitalanoa vaqo. Au a susu mai Colo-i-Suva, sa ra veidredrevaki tiko mai na wekaqu mai Colo-i-Suva, sa ra kaya, ko tukuna vei Doctor T me kua ni lai vakadinadina tiko mai na keimami qo, keimami kila kecekece tiko ni dau vakana vuaka. Io, au a nanuma na gauna sa tauri vola kina. Io, gauna sa tauri vola kina ina koronivuli mai i Kocoma, au qai taura na ulu ni covi. A ra qai dua na noqu, dua ga na noqu momo. A ra turaga ni yavusa i kea. A ra sa qai dua na nodra vosa. A ra sa qai vaka toka qo. Tara toka o Tui na cocovi ni vakana vuaka. E dua na ka na nona rarawa na marama tinaqu. Io, e so na lesoni lelevu, e. na yadrayadravaki, na kena tiko savasava, nodra itikotiko na vuaka, na veika kece vaya, ra sega ni ra lesoni rawarawa me da guilecava. Ra lesoni bibi. Ka dina sara ga, dina taucoko. Sa na itai vaya, e? E vakavuna vei keda me da taura vakabibi na noda bula, e? Au qai dau vakasamataka so na gauna talatala, ena noqu dau vakana vuaka, au dau vakasamataka na gauna dau levu kina na ka vitiolo. Io. Ka vitiolo, ra dau taleitaka na vuaka na ka vitiolo, e? Ko me ra kania vaqo qai caquru toka, e? Caquru. Dau tiko mai Bucalevu, dua na gauna sa vaka e lailai na kedra. Isa. E noqu cakacaka qo na lai se tu na loma ni bai levu ni kaveti. Lai noqu cakacaka qo niu sa raica ni sa via midra na kaveti, au lai musumusu mai qo ra kaveti olo, kila ni ra dau taleitaka. Au mai biuta. Au qai kanakana kuta kina vua na farm manager, baleta niu sa dau, noqu nanumi ratou vakalevu noqu vuaka. Au lai butolaka kina na kaveti olo me ratou kana. Isa, ni sa da lai wiliki ira tiko na vuaka, vaka me sa noda tikitiki ni vuvale. Ni mataka lailai vaqo sa ra nanamaki tiko. O Tui sa voleka mai qo, sa voleka mai qo, e? So na gauna au sa dau raici ira na vuaka, na levu ni nodra digidigi. So na gauna au dau vasaqara vaka na vo ni kakana na yakavi. Vaka na vo beka ni na wai ni sui, e? Au qai dau taura meu vakia vata na drau ni jaina, na drau ni kaveti olo, sa tiko. Io. Au sa qai dau biuta yani, sega ni bera na nodra sa kana, e. Ia, siga tarava, sa sega ni va wai ni sui na kaveti. Sa ra digidigi na vuaka, ra sa bilimili ga ra vasaravi au tu. Isa, da qai kila o ira na bulibuli ni Kalou qo ra, tu tale ga nodra vakasama, se vaka. Nodra vakasama. Io, dua na ka dina na, dua qo na noqu biuti ira tu Kadavulevu. Dua na ka na noqu loma bibi, e rua na noqu koliki, e dua noqu pusi, au biuta tu yani. Na noda veitoso yani. Noda veiwekani tu vata kei na veika bula. Dina, ka dina sara ga, isa. Vinaka ga ni tiko na liga ni veisusu era na raica tiko mai. Io. Au sa raica toka vica na itaba ni Facebook, sa qai raica toka na turaga na italatala sa toka kina. Au raica ni rau se cici wavoki toka na koliki. Isa, dua na gauna qo dua na lai sota tale. Totoka, totoka vakaoti. Dou bula vinaka Marika Laubuka, eratou vakarorogo sara tiko qo mai Kinoya. Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Bula vinaka Orisi Somumu, dou bula vinaka, era vakabula tiko mai qo, vaka tale ga kina o Pauline Salaivalu, kei ratou tale ga dua na ilawalawa, ratou vakarorogo sara tiko mai qo mai na yanuyanu o Moala, mai Lau. Naivalu Tuipapalagi, vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vaka tale ga kina o na turaga mata ni yasana vakaturaga o Lomaiviti, o naita Joji Qaranivalu. Totoka na sema tiko mai. Turaga na vukevuke ni qase levu veivuke. Isa, totoka, e, vinaka. Turaga vakariloloma qori. Isa. Vakarorogo sara toka mai qo o koya. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na tokona tiko mai na porokaramu ni veitalanoa ena siga vinaka nikua. Ia, daru na goleva sara yani qo, turaga talatala, na nomu ulutaga ni vakadidike ena nomu laki vuli ena vuku ni vuli levu se na vuli ni koroi, e? Rawa ni vakamacalataka mada? Vinaka, na koronivuli veivakarautaki vakaitalatala e dau vica tu na yatu lesoni, e. Tu na yatu lesoni ni Vola Tabu, na iVola Tabu makawa kei na iVola Tabu vou. Sa qai tiko na history, dau talevi kina na itukutuku makawa, na italanoa ni bula ni lotu mai na gauna e cava kina na iVola Tabu me yacova mai na noda gauna, e. Qai tiko na yatu lesoni goleva na mataveiqaravi ni cakacaka vakaitalatala. E dau kilai tu ena vosa vakavalagi na Old Testament, New Testament, history, kei na ministry. O yau a tiko na vanua au dau goleva vakatabakidua, au taura, keimami dau taura taucoko, sa qai dau tiko ga na vanua o rawa ni o goleva vakatitobu, e. O yau a tiko ena iVola Tabu makawa. Na iVola Tabu makawa, e a vulici kina na vosa vakaIperiu, e a vulica na vuravura ni Vola Tabu, nodra gauna na Isireli, na veika me baleti ira. Io, Dau tu mai na Vola Tabu makawa ni dau caka na ivolavola. Da dau raica na iVola Tabu makawa, lako mai na gauna ni Vola Tabu Vou, dau tiko na kena isema. Da qai dau semata ki na history, sa qai dau tiko na theology, koya dau umani ira vata kece. Sa qai na theology, sa qai dau vukea na ka eda cakava. Na ka eda cakava e vakatautaki, e yavutaki mai na nodra veisemati kece na yatu lesoni qo. Io. Na noqu thesis na kena wiliki na vola ni Jeremaia 29. Wase 29, ena nona wilika e dua na daunivucu ena noda bula vakavanua. Qo e dua na sa curu mai na lotu, sa vaka ra raici vakatani na daunivucu, baleta ni ra sema ki na vuravura vakayalo, sa ra dau raici ga ni bula vakatevoro, e? Io, rawa beka ni dina na gauna ya. Io, e toka kina so na vakasama lelevu ni ra sema ki na dua na vuravura vakayalo. Ka dau soli mai vei ira na qaqa ni meke. Dau soli mai vei ira na itukutuku kei na italanoa ka ra dau biuta vata, vakasamataka na dua na matameke. Na vulici vakatabakidua na meke me baleta na gole yani na marama na Ranadi i Viti. Meke kina na meke wesi ni tikina vakaturaga o Vaturova. Meke na yanuyanu vakaturaga o Bau, meke tale ga ena loma ni rara levu i Albert Park. Lako tale ga, kila qori a tiko na turaga na vukevuke ni qase levu vakacegu. Au rogoca na gauna era se, Jioji Qarivalu, na gauna era se tiko kina i Nasinu, era vulica na meke ya, ra lai meke kina ena Opera House mai Australia, a vinakata na marama bale Ranadi me ra lai sarava tale na meke ya. Io. Ra na kena italanoa ni gauna vulici kina na meke oya, ra veisisivi na daunivucu ena loma ni tikina vakaturaga o Vaturova, ena loma ni kena veivanua. Se o cei me na digitaki me daunivucu, me vola na meke oya, me vulica na meke. Ena mai kea au qai raica tiko eso na ka sa tu rawa tu ena loma ni noda bula vakavanua, e rawa ni da vukea me da semata ki na veika vakaivolatabu, vakabibi na iVolatabu, noqu vakadidike. Ena iVolatabu makawa era dau tu tale ga kina eso na daurairai. Era dau tu tale ga kina ka e yavutaki tale ga na cakacaka vakaparofita, e vaka me dau veisemati vakalailai toka vata kei na daunivucu. Na cakacaka vakadaunivucu ena so na kena vakasama. Sa qai biuta na ivakavakadewa oya meu vakayagataka me ilovi kina na iVolatabu, me ilovi kina na Jeremaia 29. Au qai raica na, qo na italanoa ni nodra kau vakabobula na Isireli. Nodra kau vakabobula. Era tiko ena dua na vanua, era qai kau vakabobula ena dua tale na vanua. Au qai biuta tiko na vanua, sa i koya na vanua ena gauna ya, o Juta, e dau wase rua tu e vakaivolatabu, o Juta, o Isireli. Io, au sa na vakayagataka toka mada ga na Isireli. O Isireli, era bulataka e dua na draki ni bula. Oti ya sa qai toso ena nodra kau i Papiloni. Era qai tukuna na nodra vosa ena vola ni daunisame. Rawa vakacava me keimami seretaka e dua na sere vou ena dua na vanua vulagi? Au sa qai raica na nodra bula mai Isireli me dua na matanimeke, nodra bula mai Papiloni me dua na matanimeke. Au sa qai raica na duidui ni vanua oqo. Kau qai raica na kau vakabobula. O yau qai semata tiko kei na draki ni bula vakapolitiki, kei na draki ni bula dredre ni gauna eda sotava tiko. Ni da tu ga na dela ni noda vanua, qai vaka me da sa kau vakabobula ki na dua na gauna vou, ki na dua na gauna e vou vei keda. Kei na matanimeke cava e vinakata na Kalou me da tekivu me da meketaka ena noda bula vakavanua kei na noda bula vakalotu. Na vakasama oya au qai raica kina ena noqu pepa, na Bachelor of Divinity, ka vola kina na thesis ya, kau raica na itavi ni lotu ena kena vulici na nodra vakarautaki o ira na noda. Ni sa toso tiko na gauna, toso tiko na bula. So vei keda da sa meke makawa tiko. Sa dua na matanimeke vou, sa dodonu me vulici. Io, na nona cakacaka na daunivucu ya. Me vuli meke vou, me vakarautaka na vanua ena kena meketi e dua na matanimeke vou. Ia na veika e koto na pepa oya. Sa totoka, totoka vakaoti. Tiko tale na nomu ituvatuva mo na tosoya na nomu vuli ena vatagedegede tarava, na cava na nomuni ituvatuva talatala? Ia na gauna oqo au toso tale tiko na noqu vuli. Da mai tiko na yasayasa ni vuravura oqo, sa tadola vakalevu vei keda na vuli. Ia oqo dua na ka e so na vuli e dau caka tu ga ena veikoronivuli lelevu. Ia ni sa yaco oqo na COVID, sa rawa na vuli veivolavolai. Au tosoya tale tiko na gauna oqo na noqu caka masters, sa qai na Master in Divinity. Au a digitaka na koronivuli o Fuller Theological, baleta ra vuli kina na tukaqu ya o talatala, na turaga na qase levu vakacegu, Tomasi Kanailagi. Ra vuli kea na gauna au sa vaqara koronivuli tiko kina meu tosoya noqu vuli. Au mani raica sara na koronivuli ya, mani kaya baleta ni vuli kina o koya, au sa mani nanuma meu tosoya tale tiko ga kina noqu vuli. Sa oti qo e via lima na units. Se qai tekivu ga loma ni yabaki sa oti. Lima na course vosota. Sa via 20 na units. Baleta sa qai tekivu, e vo tale tiko e 100 na units mo qai vakacavara. E via le rua se tolu tale na yabaki mai qo sa dodonu me rawa ni yacovi yani. Sa totoka, totoka vakaoti na yalo ni sasaga, yalo ni sasaga vakavuli tiko vei kemuni. Au kila ni levu sara era vakarogo tiko mai nikua, levu na itubutubu, levu tale ga na cauravou, na goneyalewa era sema tiko mai. Rawa ni dua ga nomu vosa ga ni veivakayaloqaqataki ena ulutaga ni vuli, turaga talatala, ena yakavi vinaka nikua, ena nodra vakayaloqaqataki tiko ga na cauravou, na goneyalewa, vakauasivi na gauna dredre da lako curuma tiko qo. Dina ni tarai keda tiko na COVID-19, ia vei kemuni o ni sasagataka tiko ga na nomuni vuli mai na vanua ni sema tiko mai kina nikua. Dua mada nomuni vakamacalataki kina ya. E dua na, o kila na gauna da tubu cake mai kina, e rua ga na ka lelevu qo dau tataunaki tu vei keda, na vuli vakavinaka, na lotu vakavinaka, na veisemati, e. Io, na noqu mai tiko tale ga na yasa ni vuravura oqo, e dua na ka levu na nodra veitokoni ena vuli. Na veitokoni ena vuli, kei na kena yaco na veivakauqeti ena vuli. Na lotu i ke soli scholarship vei ira na gone mai na primary, na secondary, mera vuli. Na vuli torocake, na veikabani. Ni sa yacova e dua na ivakatagedegede, ni so vei ira sa sega tale ni dua na gauna mera solia kina dua tale na ka me sasagataki tu ga kina na vuli. So na gauna sa vakaiulubale tale ni mai lotu. Na levu ni nodra sasaga. Au kila, o kemuni na kila vakavinaka. Na noda toso ena vuli, na vola thesis, na vola veika lelevu ya. So na ka da vakasega kina. So na noda soqo da sa tukuna na sega, baleta na noda saga tiko na noda vuli. I ke na toso ni vuli qo sega ni ka rawarawa. Sa caka vakaitalatala i ke, sega ni tekivu na mataka, so na gauna o qai dau moce toka na 1, na 2, sa yadra tale mataka lailai na 7, toso na cakacaka. Sa qai toka tale yani delana oya na vuli. Na caka assignment. Ka na assignment qo, so me 10 toka na drau ni veva, 12 na drau ni veva, loma ni dua na macawa, se loma ni vica na macawa. Era sega toka ni veika rawarawa, sega ni ka rawarawa. Io, na veivakauqeti levu vei ira na noda, na vuli kei na lotu e dua na ka e veisautaka na bula. Vei ira na noda mai liu, au kila na ka bibi na noda raica ka yadrava. Me ka bibi na loma ni bula vakamatavuvale. Na noda tokona, na noda biuta, na noda iyau, na noda gauna. ena nodra tokoni o ira na veitoso ena nodra vuli. Vei kedatou mai Viti na vuli kei na lotu rau dau lako vata tiko ena veisusu, baleta ni vinakati me kakua wale ga ni kila ka e dua, a sega tale ga, a yali vua na yalomatua. Na yalomatua e rawa ni solia ga na vosa ni Kalou kei na bula ni tamata. Koya na ka bibi au nanuma ke dua na noqu veivauqeti. A tekivu tarai vuravura tiko mai e levu na veika lelevu. E dua na ka au raica ena so na turaga vuku era tiko na yasa ni vuravura oqo ena Caribbean. Na dokita, na professor, era veiyanuyanu lalai oqo. Saint Lucia oqo, Saint Vincent. Era sa tu na buturara, sega wale ga ni na yasa ni vuravura oqo, era sa rogo ena noda vuravura, ena vabibi Amerika, voleka toka ga oqo Amerika. Ia na veika era rawata ya na vuli, toso ena vuli. Sa levu na lewe ni vanua oqo era cakacaka vinaka na veiyasai vuravura. Vakabauta ni ra rawata na koroi o ira na noda. So na gauna sa vakayadreyadre na bula mai na noda dela ni vanua vakaturaga mai Viti. Na ka era ni tosoi keda na veiyasai vuravura. Ka ga ra taroga na noda koroi kei na noda cakacaka. Da sa ciqomi. Se totoka sara ga, e dua na dina na veivakauqeti levu. Na ka wasea tiko mai vei keda nikua na nomu cavuta tiko mai ya ni rau dau lako vata toka, e, na vuli vata kei na lotu, e. Dina sara ga na ka ni tukuna talatala, e vaka tu me tataunaki tu vei keda, e. Vei kemu, vei ira beka na susu vata mai kei na tukadra, na budra. Era na rogoca mai, e. Tabatamata ya qai gole mai vei tamada, tinada. Eda se rogoca voli ga. Da rawa ni kaya ni da kalougata, e, o keda na i Viti ni tu na itatau vaka oya vei keda. Ena bibi ni noda raica na noda bula vakayalo, vaka tale ga kina na bibi ni yalomatua. Au taleitaka sara ga talatala nomu cavuta toka mai vakavica nikua. Na bibi ni tiko na vuku, me lako vata kei na yalomatua, e. Ni rau lako vata toka na rua ya, totoka vakaoti na iyaloyalo eda na sarava. Me vaka na nomu sa cavuti na Saint Lucia mai, vaka tale ga kina o Saint Vincent. Rawa mada ni o talanoataka mada mai vei keimami na ituvaki ni vanua o ni tiko kina. Au kila ni vuqa vei keimami, keimami na sarava tu beka ga na iyaloyalo, levu na iyaloyalo beka na Pirates of the Caribbean beka. Keimami sa na rogoca tu se na, se sarava, se na qito kirikiti. Talanoataka mada mai na ituvaki ni vanua o ni tiko kina, vaka na draki, se na kakana, se o ira tale ga na lewe ni vanua. Vinaka. O ni cavuta na Pirates of the Caribbean, na gauna au se qai yaco ga mai kina, au dau biuta toka vei ira dua na ka ga au kila tu baleta na Caribbean, na Pirates of the Caribbean. Io, mai na yanuyanu Saint Vincent, e vica sara ga na baravi a caka kina na iyaloyalo ya na Pirates of the Caribbean. Io, Saint Vincent e dua na matanitu vakaikoya. E levu toka na matanitu i kea era se qali tu ga e Peritania, se liuliu tu ga ni matanitu na marama bale na Ranadi. Ra, ena yacana tu na Eastern Caribbean countries. Vica tiko na yanuyanu, wili tiko kina o rau ruarua na yanuyanu qo au veiqaravi, au a veiqaravi kina, kei na yanuyanu au veiqaravi tiko kina oqo. I Saint Vincent, e yanuyanu lailai toka ga, vica tale na yatu yanuyanu ra toka volekata. Na kakana, e dua na kakana ra taleitaka vakalevu kina na uto. Io, mai Saint Vincent era taleitaka vakalevu sara na uto tavu. Matai ni ka ra tarogi au na noqu lako mai, se au dau kana uto, era na uvi, na dalo, na dalo ni tana, na qamure, levu na kakana oya era tu ena loma ni vanua oqo, rau ruarua na yanuyanu oqo. Ra mani tarogi au. Ina vanua au tiko kina oqo e vica toka na vuniniu, loma ni bai ni cakacaka vakaitalatala. Dua toka na kena vale levu, e via rauta toka voleka ni sivia beka ni dua, se na via rauta beka ni dua na eka na va toka kina na vale. Vale ni talatala i kera, vale levu. E toka kina vica na vuniniu, na vuni jaina. Vica tale ga na iteitei mai vacakava toka. Io, mai Saint Vincent na ika, E levu na kakana e tu mai Viti. E tu tale ga e ke duidui beka ga na kena vakabutari. Se toka mai Saint Vincent, keirau toka vata kei na italatala Waisea Tabulabula, era turaga ni Lutu. Dau ka keirau dau cakava toka na cakalovo. Rau sa qai dau solia me ra tovolea, baleta me ra kila na ikanakana ni lovo. Ra dau taleitaka sara vakalevu ni ra matai e vaka ra rivariva bi ni ka kece e tu i loma ni qele. Era sa qai raica na kena ikanakana, na kena talei. O sa toka sara ga qori na mape. O ira qori na mai Antigua, Dominica, Martinique. Martinique e voleka sara i Saint Lucia. Toka i ke, a dau toka e mua ni yanuyanu kadua, so na gauna ni draki vinaka o sa raica toka na veitosoyaki mai kea. Saint Vincent toka sara toka ira qori, Saint Vincent and the Grenadines, o Barbados, toka ena yasana imatau, o Grenada, toka sara ira, sa qai toka sara volekati Amerika, na vanua Trinidad and Tobago, na matanitu qori. Na rua nona italatala, dodonu tale tu ga me rau lako mai. Kila sa cakacakataki tiko na veika me baleti rau. Ka keitou na mai tiko, veiqaravi tiko ena loma ni wasewase, na South Caribbean District. Na lotu Wesele ke kovuta kece na ka, na lotu Wesele na koniferedi na Methodist Church in the Caribbean and the Americas. Vica tiko na wasewase tiko i Amerika, tiko i Belize, o ni vakaraitaka tiko ni ra vakabula tiko mai na turaga qase levu vakacegu, Talatala Epineri Vakadewavosa, vata kei ira dina talatala o rau a veiqaravi tu mai Belize. O talatala na qase levu vakacegu, turaga na qase levu vakacegu, Ame Tugaue ra veiqaravi tu mai Panama. Kevaka e donu beka noqu nanuma. Talatala Anil Ruba na veiqaravi tu mai Guyana. Era na lewe ni koniferedi qo era tiko i Amerika. Koya e yacana tiko kina na Methodist Church of the Caribbean, kena yanuyanu ni raica toka qori. Americas, koya era na veivanua era toka ina vanua i Amerika, o Guyana, Belize, Honduras, na veivanua. Keimami dua tiko na koniferedi. Loma ga ni tolu na vula sa oti, keimami a sota kece kina na Zoom, na italatala kece mai na veimatanitu kece qori. Mai Jamaica, Bahamas, vata kei ira yatu yanuyanu o ni raica sobu tiko mai qori. Keimami dua tiko na koniferedi, keitou na wasewase na South Caribbean District. Dina. Isa. Vakacava tu mada na kakana e tukuni tiko mai qo e Peli, e levu beka vakayagataka tiko mai o koya na curry se na spices. O ni raica tale ga ni vakasaqari vakalevu na yasayasa qori? Io, na kari Trinidad i Tobago, baleta ni ra tiko kina na, era na wekada, e? Na Idia e levu vakalevu i Trinidad Tobago, i Saint Lucia, e dua tiko na valenilotu noqu ivavakoso, o ira na kau vata mai ya na girimiti. Ko na girimiti bera na yaca ni Viti, era i Trinidad ya ra kau vata mai Guyana, vaka tale ga kina i Saint Lucia qo dua toka na valenilotu ya. O ira na lakolako vata tiko ga ni girimiti ya, ra kau mai ra tawana vanua qo. Vakayagataki vakalevu na spices, io, dua na ka vakalevu i ke na kena vakayagataki na dau tiko mai Saint Vincent, dua na ka dau vakatokai tu na bush tea. Na ti qo ra vakayagataki kina na veidrau ni kau. E dua mada na drau ni kau, au sa qai caka ti mai kea na lanitana. Au sa macala ni na lanitana ni kila ni dau, o ira mada ga na bulumakau ra sega ni kania. E tukuni, io, o ira kea biu na lanitana, biu na drau ni, na drove, na drau ni drove. E caka kece na ti ya. Io, au bau lai taleitaka vakalevu na ti ya. O keda mai Viti da sa gunu ti, na gunu koko, na gunu kofi, e? Qori. Io, mai Saint Vincent dua na ka ra dau taleitaka vakalevu. Na kena biu vata e vica, io, ra dau tukuna tu na bush tea. Ra kauta mai na veimataqali ni drau ni kau. Ko da koya tu wavaki tu ga vei keda ya. Ra qai biuta vata. Saqa na medra ti sara tu ga me ra gunu ti, ra gunu vata kei na medra ti. Ena drau ni tamole. Qo na medra ti, na drau ni tamole, drau ni lanitana. Io, koya au raica ina vei rau na yanuyanu e rua oqo, na levu era yabaki 91. Au mai toka i Saint Vincent, au mai toka i Saint Vincent. A oti dua na gauna balavu, au qai cakava e dua na veibulu vei dua me yabaki 60, 50, se meu cakava na veibulu vei ira na itabagone. O ira au cakava tiko na nodra veibulu era lai lotu, era 100, 90, 98. E dua na ka na nodra tiko bulabula kei na nodra qarauna na kedra kakana. Ni o raica na kedra kakana, dina ni ra sa rawa ka lelevu. So na kakana ra vakamareqeta, ya na bush tea, dua na ka ra dau rekitaka ni ra na uto. Ra dau raica na kena, mai Saint Vincent ra dau taleitaka vakalevu na uto tavu. O, naba dua qori. Sa mai toka qo i Saint Lucia, ra dau taleitaka na uto me saqa ga. Ia au sa qai dau mai tavu kedra uto. Na lakolako ra sa qai dau taleitaka, baleta beka ni ra sega ni kila na tavu uto. Sega ni ra, ke sega ni ra sega ni kila, ra sega ni dau cakava vakalevu, me sega na nodra gauna. Io, na yasa ni vale qo sa qai dau tavu uto, sa qai dau kau. Ko era kerea mai. E, sa sega ni kila o ira ni kemuni na liuliu ni tavuto. Tavuto, io. Kei na suaniu, kei na taniu. Dau noqu cakacaka qo na suaniu, i ke na tavuto, na gauna au dau lai veisiko kina vei ira na yada, o ira na tauvimate. O qai dau kauta tu na kedra uto kei na kedra niu. Dua na ka levu vei ira na nodra dau marau. Baleta e sega ni ra dau cakava na yasa ni vuravura oqo na mataqali veisiko vaya, e? Dina sara ga. Ka vu vei ira, io, a dua na ka na so vei ira dau tagi sara ga na kena tarai ira. Era raica na nodra italatala ni kauta tu na kedra uto tavu vata kei na kedra niu. E, sa totoka sara ga, vinaka, vinaka vakalevu. Dua na kakana vakamareqeti, e? Na uto mada ga, e, na uto tavu. Ko e li me qai via dreu toka vakalailai, talatala. Io, qai na vuni, qo e dua toka na vuni uto e tubu toka e yasa ni vale. Na balekani ni Viti. Au mai raica toka. Au tukuna vei ira, isa, qo na yacana mai vei keimami, qo na balekani ni Viti, tiko na balekani ni Samoa. Qo na balekani ni Viti. A qai dau dregadregata ni na uto balekani ni Viti, dau dregadregata vinaka. Totoka sara ga, raica. Kila lelevu sara na ka au na lai vakatavulici vei ira, e? Mera na raica tale ga na icakacaka ni kakana, e, na lovo. Io. Na veika vaya, totoka sara ga, isa. Au lesu tale vei na ulutaga ni bush tea. E sa totoka dina na nomu cavuta toka mai vica na drau ni kau ya. E vaka tale na wainimate, e? Drau ni kaya. Io. Au dua na ka dina ya, baleta ni na noqu yaco ga mai, au mai tovolea veivuke vakalevu, e? E so na drau ni kau raica na da vakawalena sara tu ga, e dua na lanitana, dua na drau ni drove, so na drau ni botebote koro, ra biuta vata kece i loma, ra botebote, tubu ni botebote koro, na botebote koro dina, ra biuta kece i loma. So na valele drau ni moli, era sa dui tu ga na veiyasa ni yanuyanu ya kei na drau ni kau era dau taleitaka me biu ena loma ni medra tea. Isa. Totoka sara ga, raica ya. Da rawa ni raica ni na veidrau ni kau ya e ka ni, e vaka ga e vusoi, e, me da dau gunuva. Io. O ka mai Viti ni vaka tu me wainimate me da dau gunuva, e. Ni vaka ni da tauvi mate, se da curu mai liliwa, se dua na mate tauvi keda. E qo e gunuvi sara tu ga vaka na tea. Io. Io. Gunuvi sara ga na veimataka, se na gauna ni nodra gauna ni katalau. Se ni gauna e caka kina dua na soqo vakalotu. Io. O na lako yani sa na biu toka na kofi, na ti, na koko, sa na qai dau tiko na bush tea. Era sa qai dau, koya dau vakere toka ga. Da lako yani da yadua na bilo. E, sa na totoka mada ga, va mada ga na kena iboi vinaka, e? Ni o cavuta toka mai ya na tamole, e? Io. O, Sa na boi sa remuremu, totoka dina. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu talatala na nomu wasea mai ya, e. E talei na nomu tukuna mai nomu veiqaravi tiko, e lailai na gauna mo cakava kina na soqo ni veibulu vei ira na yabaki 60, 50. Io. Era bula balavu. Era bula balavu na. Na noqu tuirara ni vakayakavi ni turaga, tiko mai Saint Vincent, noqu tuirara ni vakayakavi ni turaga, yabaki 87. Keirau dau wavoki. Na caka vakayakavi ni turaga wavoki vei ira na yabaki 90, yabaki 100. Au qai dau vakasamataka 87 vei ira mai na noda, sa veidredre na ka ra, sa so vei ira. Se tu ga na noda veidelaniyavu vakaturaga, e so ko era se bulabula vinaka. Ni sa vaka e lailai sobu mai na irairai ya. Ia na sega ni vanua veiqaravi toka kina oqo na mai Saint Vincent, Saint Lucia. Vei ira au caka vakayakavi ni turaga tiko kina vei ira na gauna oqo. Rui ni taura, sega ni dua e 80, era 90 kece, 91, 92, dua sa qai nona siga ni sucu wale ga loma ni vula sa oti, 98, 97, ya na yabaki ni nodra bula. Au ira, au qaravi ira toka, ko ira na noda ivavakoso ka ra sa tu i vale. Sa dua na marama oqo e taro tiko mai talatala. Sainiana Kumuwale, taroga o koya, e dau vakasuka beka se vakamikamitaki na bush tea se gunuvi wale ga? So vei ira ra vakasuka, so ra gunuva wale ga. Na bush tea sa, ra gunuva sara me vaka sara ga ra gunu kofi ga se, so vei ira ra vakasuka. So ira vakasucu, so ra vakasucutaka. Sa totoka dina, e? Marautaki vakalevu ni keimami levu sara na ka keimami vulica, ena nomu raica toka ga na veiyatuyanuyanu qo, e? O Trinidad and Tobago, au kila ni o ni a vakamacalataka mai o ira na Idia, e? Na gauna ni qirimiti. Ra qai gole yani Viti na 1879, e? Au vakasamataka sara talatala dua na noqu a gole ina Port of Spain, na koroturaga kei Trinidad, au gole sara na museum. Noqu cabe yani na karua ni wasewase ni museum, qai dreta na mataqu na e dua na itaba. E toka ina karua ni vatavata ni da gole yani kina na museum. Au raica sara na Sir Hercules Robinson. Qai dau vakasamataka na turaga qo a gole yani, a talai yani. Io. E? Io, bere ni, io, bere na gauna ni se bere na me ciqomi o Viti, e, a talai yani na matai ni bere no Sir Arthur. Qori. Qori sara ga. O koya e matai ni nona gole yani, vaka me lai vakavakarautaka na kena soli o Viti. E, soli o Viti Peritania. E talei sara noqu ni da dau vulica mai na social studies mai Viti, e. Io. Da dau vulica tiko na Fiji, the Land and the People, na veimataqali vola da dau vulica na social studies. Au raica ga au sa, ratou wele tu mada noqu lewe ni timi, au sa taubale sara ga yani vei na display ya. Au sa lai sa wilika sara tu. Wilika mada ga vaqo, sa qai raici kina ni oti ga mai kea. Sa qai talai yani, talai koya yani na Queen Victoria me gole vakadodonu yani Viti. Viti, sa dina. Au sa qai vaqo, oi, karibani ni tu na isema ni veivanua kece qo me baleta ni o keda kece da varurugi kece tu mai vei Igiladi, e? Igiladi, io. Na uto, ko na uto tiko qo, vata kei na so na kakana qo, a kauta mai o Captain Bligh. E dua o Captain Bligh ko a soko na tadrua kei Viti Levu kei Vanua Levu, e, era kila vinaka tu o ira. Io. Captain Bligh na nona lako mai na Providence, e cabe na yaca ni, sa guilecava na yaca ni waqa. Koya qai ratou vuaviritaka na waqa. Oti ya ratou sa qai mani toso mai o koya, a kau mai na uto mai Tahiti beka, e? Mai Tahiti. Era kila tu o ira ni kau mai na Pasifika na uto. Vakabibi mai Saint Vincent. Era dau rekitaka o ira ni kila ni gauna. E, sa ra semata vata na veitalanoa, e? Io. Vaqo, e, sa na turaga qo gole mai na Pasifika. Vakacava mada ni ra tarogi kemudrau vakaveiwatini na me baleti Viti, era kila na vanua e tiko kina o Viti? E, so vei ira, e, sega sara ga ni ra taura rawa, e? Io. So vei ira sega sara ga ni taura rawa. Kevaka ra nanuma tale ga meu vakamacalataka vakalekaleka. Levu ira na yanuyanu qo, ko era na kau vakabobula mai Aferika, ka ra mai tawana na veiyanuyanu qo. Io, ra tu na taukei ni vanua, na Caribs. Veisemati tu vata kei ira na kai Idia damudamu mai Amerika, e. Vei ira na taukei ni vanua oqo, ia sa sega ni dua vei ira na taukei ni vanua oqo me ra tu vakaliuliu mai Saint Vincent e vica wale. Era sa qai tekivu lesulesu tiko mai. Ia na matanitu o Igiladi, kauti ira na itaukei ni vanua mai Saint Vincent, qai kauti ira i Belize. Qai vica wale ga, oqo era sa qai suka tiko mai. Era sa qai suka tiko mai. Io, e lelevu ga vei ira na lewe ni vavakoso kei na tawana na veiyatu yanuyanu oqo. O ira na yago loaloa, ira na wekada. Qo ra kau mai Aferika, ra kau mai vakabobula, era mai tu. Na yanuyanu oqo Saint Lucia, e dua na yanuyanu a valataki vaka-14 mai na matanitu o Varanise kei Igiladi. E yaca ni yanuyanu tu oqo na Helen of the West. O Helen qo na ranadi mai Kirisi. Rau a veivalataka rau na tui, e. Qai dau, koya mani vakatokai toka kina o Saint Lucia me Helen of the West, baleta ni veivalataki, valataki vaka-14. Toka i ke na nodra vosa, ra vosa tu ga vavalagi mai Saint Vincent, ra vosa vavalagi ke, io, na nodra vosa levu era vosataka na veisiga. Na so na yasa ni yanuyanu oqo se kilai vakalevu na Creole, Creole, Creole vaka tu na vosa, io. E dua na mataqali vosa vaVaranise, sa veisautaki vakalailai na vosa vaVaranise, e? Dina. So na Creole ya vaka me ra veiwaki tu beka na nodra vosa. Qori, io, na vosa sara ga na Creole, na kena ibalebale na veiwaki ni vosa. Se na veiwaki ni tovo. Isa. Vakacava drau sa vulica kei Radini na vosa vaqo, na vosa vaqo? O yau sa qai dua beka ga na tu vosa, e? Bonjour tout le monde. Na vakabula. Na vakabula, vaka ga na vosa vaVaranise, na bonjour, ko na, io. Bonjour tout le monde, io. Sa qai dua tu ga, au sa qai saga tiko yani vakamalua. Keirau sa qai mai kava tiko ga ni vula. Io, na ivavakoso i ke. Na lotu Wesele i ke era tu na lotu Wesele, o ira na veta i cake ni matanitu, era na lotu Wesele na Caribbean, e? Levu vei ira ra bula vosa ga vavalagi. Nodra vale wa tabarua, tabatolu, tabava. Nodra vale na ivavakoso i ke. E levu vei ira era sega ni vosataka vakalevu na Creole. Ra vosa vavalagi, vaka sara ga na vosa vavalagi nona ranadi. Dina. Wow. Ko dou tukuni tu na Queen's English, e? Io. I ke se ni Saint Lucia, Saint Vincent ruarua se liuliu tu ga ni matanitu na ranadi, ra tiko i ke na Governor General. Na ilavo se taba tu ga kina marama bale na ranadi. Levu na ka sa se toka ga vaya. Au tiko na yanuyanu qo vaka meu liuliu tiko ni dua ga na tabacakacaka. Vaka meu liuliu tiko ni lotu Wesele na yanuyanu qo. Ena matanitu. Na noa au lai tiko i palimedi. Lai caka lotu. Matai ga ni vula au yaco mai au lai caka lotu ena bose, na bose yaco. Na Prime Minister, o ira na bose yaco. Lewe ni cabinet. Vaka ga na iViti liu. Koya se sema vata toka na lotu na matanitu era se veirogorogoci, e raica vata na vakatoka ya. Au lai tiko kina ya baleta ni sagai tu qo me sa veisau me na Court of Appeal i ke se Privy Council mai Igiladi. Koya kevaka sa, io, sa qai caka tu me kena veitalanoa. Me sa lako mai na Caribbean Court of, me dua ga na matabose na cava qori na Court of Appeal ena nodra na CARICOM, era na soqosoqo ni veimatanitu na Caribbean. Sureti mai kina keitou na liuliu ni lotu. Keitou lai tiko me keitou solia neitou nanuma, vakatoka ya. Dina, e, sa totoka sara ga. Levu sara ga na ka da vulica. Me baleta na Caribbeans, vuqa vei keda eda dau Au rogorogoca tu ga, me vaka au tukuni eda sarava ga na yaloyalo. Ia oqo, ni sa cavuta mai vei ira na turaga marama italatala era sa rogo yani ra lai veiqaravi. I Belize, vei kemuni qori mai Trinidad, mai Guyana, e, na veivanua vaya sa totoka dina. Da qai gole yani na veivanua ya sa ra na kilai Viti toka mai, se vakacava? Io, au toka i Saint Vincent, na gole mai dua mai Jamaica. Gole dua mai Jamaica, tukuna, beta veiqaravi i Jamaica o na italatala Ulu Naqaravau. Lorima Ulu Naqaravau, dua na turaga beka ni Macuata. Io, au vakabauta. Au sega ni taura na vanua ra cavuta mai kina, era gauna keirau sota kina, au cavuta ga niu gole mai Viti. Tukuna sara o koya ni, au nanuma cavuti talatala sara, Lorima Ulu Naqaravau. Dua na turaga vinaka, veiqaravi Jamaica. Era kila tu na italanoa. Io, taumada noqu tiko mai Saint Vincent, era sa kilai Viti. Na gauna oqo qai so na ka yaco mai Viti, sa dau taba ena niusiveva mai Saint Vincent. Nodra vakamuria na itukutuku kei Viti. Baleta ni Saint Vincent vaka me e levu vakalailai kina lotu Wesele. Ka tu tale ga i, au keirau sa tiko mai kea sa gauna yaco kina na cagilaba. Gauna ga oqo sa qai oti ga oqo na ka yaco Vitoga. Sa raica ni ratou sa biuta tale ga mai na, baleta ni a waluvu toka na nodaru yanuyanu mai Kadavu. Dua na itaba mai Viti me baleti Kadavu. Sa biu toka na nodratou niusiveva na online, na pepa na online. O ratou mai Saint Vincent. Au tukuna sara vei ira dina, raica sa yaga sara na, sa mai vakarogoi toka i ke na nomuni yanuyanu. E, sa totoka talatala. Au nanuma ga ni o ni a vakauta ga o kemuni na itaba talatala. Io, sa tiko veivakauqeti tiko me ratou nanumi Kadavu vakalevu, e. Totoka, totoka vakaoti. Vinaka, vinaka vakalevu talatala. Na veiwasei tiko ena siga vinaka nikua. Isa, dua na ka na nodra vakabula tiko mai qo lelevu, ra vakabula tiko mai rau na veiwatini o Mere Vadei kei Mister Vadei. Ka tiko mai o Mister Vadei ni rairai totoka na nomuni sote ni Ratu Kadavulevu. E dina sara, e, sa na, au vakabula tale tu ga ni vei rau. Dau kilai tu ratou na wekadatou mai Gau ni ratou lailai na dina. Io, na wekaqu qori. Baleta ni turaga lotu vinaka, sa dua na cakacaka ni Kalou na nodra bula. Sa veisau, e? Io, ira na gauna oqo ra kila ni ra rai, sa levu ga na ka baleti Moala ra sa dau qarava tu, e? Isa. Totoka, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu. Dou bula, dou bula vinaka na wekada mai Gau, dou bula. Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai vei kemudou kece na turaga marama ni loma i Viti. Peni Totoka, bula, bula vinaka, dou bula vinaka mai Lovoni. Dou bula vinaka tale ga mai Gau. Totoka vakaoti na noda mai sota vata tiko vakaveiwekani ena yakavi vinaka nikua ni sema sara tu mai na turaga italatala Tui Nuku Smith ena nona yanuyanu mai Saint Vincent kei Saint Lucia, e? Mai na Caribbean. Totoka vakaoti na nona semata tu mai qo, qo sa na via oti beka qo na 5 na mataka lailai. Talatala, sa voleka na 6? Sa voleka na 6. Sa voleka na 6. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara, talatala, na nomu mai veiwasei nikua. Ia ni se bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa, tiko beka dua tale na ka o ni vinakata mo ni wasea vei ira na vakarogo tiko mai? Na vakalevu na dua na kerekere na veimasulaki vei keimami na toso tiko ena vuku ni kaulotu. Kena ikarua na veivakauqeti tale ga ena loma ni noda vanua na, au kila o ira na noda era sega wale ga ni cau ena veika vakavuli, na veiyasai vuravura, o kemuni qori ni tiko mai Hawaii, ra tu ena veiyasai vuravura. Vaka tale ga kina ena vuku ni cakacaka ni kaulotu. Dua na ka kilai tani kina na lotu Wesele taumada e Viti, na kena kau na itukutuku vinaka ena veiyasai vuravura ena gauna ga se qai tauyavu kina. Io, au qo sega ni kena imatai, au vakanuinui na sega tale ga ni kena iotioti. ena yasa ni vuravura oqo. E dua na ka na nodra doka vakalevu na cau, keimami, keirau sa mai semati tu kina, keirau se liu mai qo, e dua tale ga na cauravou, turaga ni Vakatawa, Jovilisi Murivalu, era tiko tale ga qo mai Saint Vincent, ka rua tale na italatala, ka vica rau na qai muri mai na cakacaka ni kaulotu. E dua na ka au vakasamataka tiko, na vutuniyau ni tovo kei na ivakarau eda susu mai kina, ka yavutaki mai kina na noda bula. Daru a veiwasei vakalekaleka tiko ena vuku ni veika me baleta na kena raici na veika e vakalougatataka kina na noda bula na Kalou ena noda bula vakaitaukei, na itovo, na ivakarau, na ivakavuvuli. E dua na ka e sema vakavoleka sara ki na bula vakaivolatabu. Au kila ni sa tekivu toso na noda Viti ki na bula, noda sa yacovi vuravura yani, sa dewa yani na vuravura levu. Ia na ka da cau kina ena vuravura levu, sa i koya o cei o keda. Na veika eda susugi mai kina ka yavutaki mai kina na noda bula. Sega ni dua tale na kai Viti ena laurai e dua tale na yasa i vuravura. O keda ga na, o vei kedaru, daru lako mai na vakana vuaka, na itovo, na ivakarau, na ivakavuvuli eso, daru curuma mai. Io, ni da mai tu vata kei ira oqo na yasa ni nodra vuravura, da raica ni dua na bolebole levu da solia vei ira. Baleta e dua, e levu vei ira oqo sa tekivu laurai na nodra bula na bula vavalagi, kei na sa yali na eso na ka titobu me baleti ira. Matai ni ra kauta mai vakabobula, e. Na ikarua, sa tekivu koya au a veivauqeti tu kina me rau lako vata tu ga na vuli kei na lotu. Da na vuravura ni kila ka kei na vuku vakatamata, me qai tu na vosa ni Kalou, na yalomatua ko solia na vosa ni Kalou, me rawa ni beka ni tukuna me vakamanoataka toka kina na kila ka. Baleta da tiko i ke, so ra tamata vuku sara, ra tamata kila ka sara, ni sa lai yali na lotu, da sa raica ni sa sega ni qai davo dei toka so na draki ni bula. Na vakadua na ka au na veivauqeti tu kina vei ira na noda. Kevaka da sa rorova tale ga na bula ni rawa ka, me da qai nanuma tiko na noda bula vakaveiwekani kei na ka eda susugi ka tuberi mai kina e takele na noda ilakolako vakauasivi na bula vakalotu, bula ni vakabauta kei na bula vakavanua. Au kila ni e cau vakalevu na bula vakaviti. Baleta ni na, kevaka da bulataka na noda bula ena veiyasai, au bera ga ni au yatu ni tiko e dua na vanua mai Saint Vincent. Io. Oti au qai solia sara vei dua na me liu vei au. Oti a tarogi au sara o koya, turaga ni vei, turaga ni Viti, sa qai tukuna o koya, "It will only take a Fijian to do that." Oti a sa qai au taroga o koya, "O kila vakacava?" Qai tukuna o koya, "Au a tu mai Igiladi, na Ritisani, au qai dau raici ira na kai Viti niu dau lako yani, e qai cakava vei au ya." Au vakanuinui na irairai ni noda bula ena sega ni yali vei keda ni da sa curumi vuravura yani. Kei na kena, ena sega ni yali vei keda na bula ni dau dabe na vakaobaoba, ena sega ni yali vei keda na bula ni veivakaturagataki. Da raica tiko na monalivaliva na bula ni veibasuraki, na veibuturaki sobu, na cava soti, sa vakayali kina na noda bula o cei o keda. Au kila na ka eda na cau kina ki na vuravura levu, vuravura bolebole. Me da maroroya toka ga na ka eda kilai tani kina. Au kila mai na koro, mai Lekutulevu na bula ni veivakaturagataki, na bula vakarokoroko, na veivakaliuci. Au kauta vata tu ga mai vata kei au ya, ena loma ni cakacaka vakalotu, na cakacaka vakaitalatala. Kila ni rokovi dokai kina na Kalou. Vinaka vakalevu marama vuniwai. Na wekaqu mai, e dau mositi au tu ga na yanuyanu Kadavu. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara turaga talatala. Rogorogo vinaka na nomu veiwasei ka veibolei tale ga, e? Vei keda kece. Dina taucoko ni vuqa vei keda na iTaukei da sa bitibiti mai. Dina sara ga, e vaka e da rawa ni kaya beka na kena vosa beka vakadavu, it's a signature mark, e? Io. Na vuna eda lako kina, na noda matadredredre, da dau veivukei, vaka mada ga ya, e, na noda solia tale e dua me liu, se da dolava na katuba me curu e dua. Na ka lalai vaya, eda dau taleitaka ni da tubu cake mai, e sa dau tiki tu ni ka eda vakatavulici kina, e. Au dau vakasamataka tale ga talatala ni na gauna au se tubu cake mai kina, au vakasamataka ni da dau vodo basi, qai dau sinai toka mai vaqo na basi, ni qai curu mai dua na marama se dua na kena turaga. Au dau vakasamataka, au se ka lailai dau tukuna o na o tai vale, ke o vodo tiko na basi e curu mai dua e qase cake, mo tu cake me dabe. Kila? E talei dina ni da qai dau raica na ka ya ni dau yaco. E tara na todo mai loma ni da kila ni se tiko sara ga na veivakarokorokotaki ni da kila, e se dua qo e qase cake, sa oso na basi, au na solia noqu idabedabe me dabe. Tu cake, gole sara i muri, lai dabe i muri. Se o tu cake tu mada ga me yacova ni o lai yaco i Suva, e? Au kila so na ka au wasea nikua talatala sa veibolei dina e tarai keda sara ga. Ra vakavinavinaka tiko mai na veiwekani, siga vinaka nikua ena nomuni mai veiwasei tu vei keimami. Kere veivosoti tiko yani ni o ni yadra sara vamataka ena mataka nikua talatala, 4 na kaloko na mataka lailai. Ia marautaki na nomu mai veiwasei tarai keimami yadudua sara ga na veiwekani keimami vakarorogo tiko ena yakavi oqo. Ia ni bera ga ni mai cava ni daru veitalanoa, soli tu qo na galala mo o vakabula se vakavinavinaka vei ira na liga ni veisusu, vei kemudrau vakaveiwatini ena nomudrau susugi cake mai vanua mai Viti me yacova na tiki ni gauna oqo, nomudrau veiqaravi tiko oqo mai na Caribbeans. Taumada na vakavinavinaka levu vua na Kalou, nona veimaroroi kei na nona veiliutaki tiko kei na neirau bula. Na vakavinavinaka kei na veiliutaki ni lotu mai Viti, na turaga na qase levu, na vunivola levu, vata kei ira na veitacini vakaitalatala, kei ira na lewe ni lotu. Ena nodra veimasulaki tiko, kila ni sega ga ni vei keimami na lewe ni lotu Wesele, na loma ni lotu vaKarisito taucoko, kila ni levu tale ga vei ira na noda na italatala ni veimatalotu era veiqaravi tu ena veiyasai vuravura na gauna oqo, ra kauta tu na itukutuku vinaka. Ia kalougata ni siga nikua niu sureti meu mai wasea vakalekaleka na italanoa ni cakacaka ni Kalou ena noqu bula, na italanoa ni matavuvale. Vakavinavinaka vakalevu ena loma ni noqu koro, mai na koro. Au se biuta mai na koro, au se qalo dave, dau tiko, dau kilai tu mai na koro, e sega na ikawakawa me da yaco ena koro. Au sa tiko qo, sa rogoca ni sa yaco sara kina na basi. A dua na ka na noqu marau, au sa waraka tu ga qo, sega ni macala gauna cava au na lesu. Baleta dau tukuna toka na marama radini talatala, niu a tukuna toka vei ira na noqu koro e voleka ga i Labasa. E via ra mani makutu tu me ra veitomani, ia ra qalo dave na gauna ra se lako kina. Au sa mani tukuna toka vei ira na gauna qo sa sega na qalo dave na koro, sa yaco sara ga na basi e loma ni koro. Io, vakabula tiko na loma ni kena, na loma ni yavusa vakaturaga o Lekutulevu, na loma ni kena mataqali e va. Vaka tale ga kina loma ni tikina vakaturaga o Vaturova, na loma ni kena yavusa e lima. Yavusa vakaturaga o Vaturova, na yavusa o Vusaratu, na loma ni yavusa o Wacawaca, kei Ravinivatu kei Lekutulevu. Vakabula tale ga ra kena veiwekani, na vanua o Lekutulevu na kena isema, na lako mai na yavusa qori o Lovelove, na toka kina na marama tinaqu, na tina i Mrs Wise, ena loma ni koro o Bulileka, vaka tale ga kina na kena loma ni kena veibaravi, na loma ni baravi gole cake i Saqani, ra tiko kina na turaga na qase levu vakacegu, na talatala Epineri Vakadewavosa, ra sema tale tiko ga mai qori na turaga na vukevuke ni qase levu. Dau tiki tale ga ni veisusu ya so na valenilotu keimami dau tu i vuli talatala, ra dau tokona tu na neimami vuli. Dua qori koya tu kina na turaga na mata i Lomaiviti, tu vakacakacaka na talatala Joji, na turaga o Master Joji Qaranivalu. Valenilotu mai Tuilovoni. Tiko tale ga na valenilotu mai Wainunu, na valenilotu mai Nakula. Qo ra kei na valenilotu FNU, koya sema tiko mai kina o Samuela Vadei. Qo na vanua keimami dau vuli cakacaka kina. Ra dau tokona tu na neimami toso. Vakabula tale tu ga na koro vakaturaga mai Lovoni, Ra tiko kina na ratou noqu momo na gone turaga Tui Wailevu. Vata tale ga kina na loma ni kena yavusa Wailevu, mataqali Wailevu. Vata kei ratou na tinaqu. Vata tale ga kina na yanuyanu mai Qamea. Na kena veikorokoro mai Naivivi, Togo, Dreketi kei Kocoma. Vei ratou noqu momo sa vakabula tiko yani vei ira ena gauna vinaka oqo. Tale ga kina vei ira na vuli oti, na koronivuli mai Butalevu. Na tinaqu era vasu ena yanuyanu o Nayau mai Lau, sa vakabula tale tu ga yani vei ira na wekaqu. Vata tale ga kina kena veiwekani Rabailevu. Kila ni da tu na bula vakavanua. Na keda isema na ikatolu, e dua na ka era mai tarogi au tale ga i ke, ni ra vaka ra raica niu kilai ira na wekaqu era tu na, io, au via kila toka me yacova sara beka na ika10 tabatamata i cake. Na, tea e dua na ka bibi au kila da vakavulici mai kina o ira na wekada. Au kila, oya tale ga e dua na ka eda vutuniyau kina. Eda vutuniyau ena vuku ni noda veiwekani. Eda tu vata, da veirogoci, da veiraici. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei na wasewase levu o Lautoka, dua na vanua au a veiqaravi tu kina yabaki 4 ni cakacaka vakatawa. Au sa vakavinavinaka vakalevu na loma ni wasewase vakaturaga o Lautoka ena veisusu kau a tiko kina, kau a cavuti mai kina. Sa totoka, totoka. Kila ratou vakabula sara tiko ga mai qo o Onisimo Rarokoliwa, ratou sema sara tiko qo mai Lautoka. Dou bula, dou bula vinaka. Lea Jerry Seruvatu, sa roqo ra vakabula sara tiko mai Cambridge mai New Zealand. Ratou na vuvale na Totoka, Makereta kei o Merseni, vosoti au, Merseni Marau Totoka kei Peni, dou bula vinaka. O Adiana Roqi mai Lau, dou bula vinaka. Salu Tuimavana, lelevu sara era vakabula tiko mai, vakatalega kina na vuvale na Vakadewavosa. Vinaka, vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai nikua me da mai rogo italanoa, da gade sara tu ena vanua na Caribbeans. Eda dau rogorogoca tu ga, ia nikua da sa vakadinadinataka ni sa sema sara tiko ga mai kina qo na turaga italatala Tuinuku Smith ena nona yanuyanu. Au kila ni sa lewa tu na yanuyanu qo, o Saint Lucia talatala, e? Saint Lucia, e? Ia, isa. O ni a veiqaravi tale tu ga mai Saint Vincent, totoka ni da sarava na mape, da qai raica kece ya na vanua o Grenada, o Grenadines, e? O Barbados, vuqa vei ira na itabagone era rogoca toka na vanua oqo Barbados, o Martinique, levu sara na history da mai rogoca nikua, qai toka ya o Dominica, Guadeloupe, Montserrat, sa dina. A qai gole cake sara Saint Kitts, Saint Martins, Antigua, gole cake sara ina Puerto Rico, e? Antigua tiko kina na neimami qase levu i ke, tiko i Antigua. Isa, Antigua. Totoka, totoka vakaoti. Isa, vei kemuni na sema tiko mai, vei ratou na vuvale ni Marika Laubuka, ratou vakarogo kece sara tiko ga mai na vuvale mai Kinoya. Dou bula, dou bula mai Kinoya, dou bula tale ga na vuvale na Vunisaravi. Vinaka, vinaka vakalevu na tokona tiko mai na veitalanoa nikua. Da vakavinavinaka vei qasenivuli Ana Wise, Ana Sorovi Wise, na nona semata na veiwekani ki vua na turaga talatala me gole mai nikua, me da mai veitalanoa. E talei sara, eda nanumi ira tale tiko ga na wekada mai Toga Matanisiga, ena vuku ni dredre era sotava tiko na gauna oqo, gauna drakidrakita era sotava tiko na kena kacabote na ulunivanua kama mai kea. Ia, da kila tale tiko ga ni da nanumi ira na iTaukei, e levu tale ga vei ira na iTaukei era sa vakaitikotiko qo mai Toga. Na siga vica qo talatala e dua na marama e veitaratara mai vei au mai Amerika, au kila ni sarasara tale tiko ga mai qo, e a tukuna tiko mai ni e le vica na turaga ni Amerika era vinakata me ra veivuke vei ira na vuvale iTaukei. Era vakacacani na nodra vale, vei ira tiko voli mai Toga Matanisiga. Kevaka era vakarogo tiko beka mai qo, e so beka vei kemuni o ni veiwekani kei ira na wekada iTaukei era vakaitikotiko mai Viti, mai Toga, e vosoti au. Kerekere ga me qai dua me veitaratara mai, baleta ni sa tiko beka e so na wekada e Amerika era via cau me ra veivuke na kena taravaki tale na nodra vale, se ra gadreva beka e so na veivuke, me gole yani vei ira. E talei, ni da raica, me vaka na ka au a tukuna tiko ya talatala, ni na vanua eda gole kina iTaukei, e matalia na noda itovo, na noda bula ni veikauwaitaki, ena nodra mai veiqaravi tu ira na wekada iTaukei. Ra mai veiqaravi tu as caregivers i Amerika, e sa ra mai kila tale ga Amerika na liga ni veisusu totoka maqosa, e. Ena vuku ni veiwekani ya, era sa qai tukutuku mai. Vaqarai mai e dua e tiko mai, veivuke sara ga vei ira na iTaukei era tiko mai Toga. Isa, dua na ka na noqu luluvu, taleitaka na ka au rogoca. Ko gona ya sa gole tiko ya na kaci me vei ira na wekada vavalagi i Amerika na nodra veiveivuke vei ira na wekada na iTaukei era vakacacani na nodra itikotiko mai Toga matanisiga. Vinaka, vinaka vakalevu sara, turaga talatala, sa loloma sara tu yani vakalevu vei Radini, dua na siga, ke sa na dola na rara ni waqavuka, eda na rairai sota beka mai Amerika, se da na rairai sota yani ena nomudou yanuyanu, se tou na sa na lai sota sara ga e Lekutulevu, talatala. Io, na koro vinaka o Lekutulevu. Me keirau veitalanoa mada kei Radini mo vakadinadinataka. Ia, ni sa sega ni qalo sa na vodo basi. Sa na vodo basi, yaco sara ga na koro. Na ulunivanua kama au a tiko mai Saint Vincent. Bera, kacabote tale ga kina na ulunivanua ni. So na dredre tale ga ya, e? Na dravuisa, na dravuisa vakadua na yanuyanu. Ko sara ga rau sotava tiko na wekada mai Toga, e? Na dravuisa, e? Ni sa oti na kacabote sa ra qai tu na dravuisa. Dina sara. Isa, totoka, totoka vakaoti. Vinaka, vinaka vakalevu sara, talatala, na nomuni sema tiko mai. Vei kemuni kece na sema vakadra i Cakaudrove, na vanua vakaturaga o Lalagavesi. Vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai. Ena nomuni veitokoni tiko mai na veitalanoa ena vuku ni yasana o Cakaudrove. Se vo tale tiko e rua tale na macawa ena noda na veitalanoa tiko kei ira na wekada. Na macawa ka tu mai da na gade tiko i Abu Dhabi, e vakarogo tiko mai qo Arieta Gonelevu Rakai, vaka tale ga kina i Cairns, tiko tale ga mai kina na marama radini talatala o Neini Curulala. Ena mai talanoa tale tiko ga na marama radini talatala mai kea ena vuku ni veiqaravi e vakayacora tiko. Dou tu li mai Niusiladi, qo rau sa veiqaravi tiko beka mai Cairns, mai na Vualiku kei Queensland. Rau wekaqu ruarua qori na Rieta na ganequ. Sa totoka, raica, totoka vakaoti, da raica na lewa ni Kalou me dou mai vakaitavi kece na turaga marama veiwekani ena ivatavata qo, lelevu sara vakavinavinaka tiko mai qo ena momona ni veitalanoa, levu na ka eda vulica, me da dau rai lesu, da raica lesu tale na noda ilakolako, da raica lesu tale eso na ka e totoka me baleta na noda bula vakaitaukei. Da digitaka na veika e vinaka, baleta ni vuqa na veika oqo era vakalougatataki keda tu kina o ira na tukada era sa vakacegu yani, e. Levu na ka vinaka me da raica lesu, me da vakayagataka tale na bula oqo, na bula ni veilomani, na bula ni solesolevaki kei na bula ni veikauwaitaki. Vinaka vakalevu sara turaga talatala, sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemudrau vakaveiwatini. Dua tale na gauna keitou na qai veisureti tale tu yani mo gole mai me da mai veitalanoa. Vinaka vakalevu. Naka. Ni moce mada. Io, ni moce. Naka. Isa. Totoka, totoka vakaoti na nona sema sara tiko mai o talatala Tui Nuku Smith mai na Caribbeans, turaga ni Lekutu Levu, na tikina o Vaturova, mai Cakaudrove, sema tale tiko ga vakaveiwekani Qamea, tiko tale ga na isema vakaveiwekani na vanua mai Lovoni, mai Ovalau, vaka tale ga kina yani o nona yau, mai na Yatu Lau. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na veiwekani o ni sema tu mai ena noda mai veitalanoa tu ena siga nikua. Totoka vakaoti na isema vakaveiwekani, na italanoa ni nona susu cake mai, na dredre sotava. Ia eda raica na veika dredre eda dau sotava ni da susu cake mai, na veika ni veivakalougatataki e tu e matada. Kalougata tiko na veiqaravi mai na Caribbeans. Vakavinavinaka sara kina vakalevu vei kemuni taucoko sara na sema tiko mai Finiladi, vinaka vakalevu Epeli, na sema tiko mai, na vuvale na Vadei, vinaka vakalevu sara, na sema tiko mai, na vuvale na Talemaibau, Bonaveidogo, Buadromo, vinaka, vinaka vakalevu sara. Vaka tale ga kina na vuvale nei Mereseni Balelevuka mai Nadi, vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai. Au sa vakamoce tiko yani vei kemuni kece sara. Ena siga ni mataka eda na gade tiko i New York, ena vanua ena tokalau kei Amerika, ena nona na sema tale tiko mai kina na marama ni Kadavu o Amele Tabuya Tarakinikini, ena mai talanoa tale tiko vei keda ni mataka, na siga Tusiti, ena qai sema mai kina na marama ni Yacata o Laisa Vulakoro. Au sa vakamoce tiko yani vei kemuni taucoko sara, vinaka vakalevu na nomuni mai vakarorogo tiko vakatudaliga ena italanoa momona mai Saint Vincent kei Saint Lucia, mai na Caribbeans. Vinaka vakalevu tinai Tukai, vinaka vakalevu tinai TJ, na sema tiko mai Amerika, au sa vakamoce yani, ni moce, ni moce mada.